Luxury Car Wash lavamos y desinfectamos tu moto. Cumplimos con todas las normas para el cuidado de tu motocicleta, utilizando los mejores productos con nuestro equipo de especialistas. Ven y vive la nueva experiencia Luxury que tienes cerca de ti, entre Barranquilla y Puerto Colombia. Estamos ubicados en la estación Papiros, al lado de la Secretaría de Tránsito de Puerto Colombia, antes de Lagos de Caujaral.